yabaki dua. Io. Soqo ni yabaki dua ya o tina sa marautaka tiko o koya na nona job tiko mai me yabaki dua vula ciwa. Koya na veirogo ya se tekivu mai na kete. Dina sara. Koya au via vakavinavinaka mada ga vei ira na tina ra vakarorogo tiko mai na gauna vinaka oqo. Se cava e tukuni, na veirogo vakatina, na rai vakaivolatabu, na bula se tekivu ni se bera ni kunekunetaki e dua ena kete. Dina sara. Na matai ni nona involve na Kalou, tukuna o koya, formtaki, I form you in the womb. Kena ibalebale, se da vakawelewele tu o keda, vakawelewele tu na turaga, o ira na tama, se bera ni yaco yani na valenibula, sa qai vuniwai mai valenibula, o na sa veirogo tu mai. Kau via taura na gauna oqo, vakavinavinaka vei ira na tina. Ia. Dina sara. Da dau vaqo, 1 year celebration, o na sa 1 year 9 months na nona cakacaka. E vei keda na gauna vinaka oqo. Dina sara. Koya e tawatalei kina na nodra bula na tinada, they are special. Dina sara. E matavuvale. Ia. Ira i vale qori tiko kina e dua, e duatani tiko o koya mai vei ira kece na tiko wavokiti keda, e? Vinaka vakalevu sara, vakabauta ni titobu ka rogorogo vinaka tiko na noda italanoa ena siga nikua. Ni da raica ga ena kena namaki, na kena marautaki na Siga Tabu ni Tina. Sa toka e matada ena mua ni macawa oqo me noda vulagi kina, Talatala Qase Lemeki Kurivasu, mai soqosoqo lotu na ANCF ena noda vanua. Talatala, daru na dewa mada ki na ikarua ni marama. Ia. O Ruci. Ruci, mai na iVola Tabu Makawa, ia. Ia. O Ruci e totoka na kena italanoa, da kila vakavinaka na bula nei Ruci. O Ruci na vugo i Neomai. Talanoa rogo vinaka e baleta o ratou na veitamani tagane. Na turaga, na watina, vata kei na vugona, nona momo, ratou a gole lai vaqara bula o ratou na vanua o Moapi. Ia. Ratou gole ya sa ratou lai mate kece na vanua ya na gauna ni dravuisiga. Ka ratou rogoca tale o ratou ni sa takoso tale na Kalou i Peceliema. Sa qai nakinaki tale o koya na marama ni Peceliema me lesu tale mai o Neomai. O Ruci sa sega ni mani via biubiu o koya. Qo e dua tale ga na iyaloyalo ni bula vakatina e ka bibi toka vei keda na gauna oqo. Baleta o ira na marama na tinada e cakacaka dredre na nodra cakacaka. O ira ra biu vanua. E dua na marama sa na lai vakawati me gole i dua na vanua, o koya sa biuta nona koro. Io. Qai lai saga o koya me lai tekivu vou tale nona veikilai, me tekivu yani. Io. Ia na marama oqo o Ruci, eda kila vakavinaka nona bula o koya, na nona lesu yani ya, me sa lesu na vugona. Io. Sa mate na tradition vaka Isireli, na ivakarau vakavanua ni Isireli. Io. Sa mate o tagane, iko sa galala, mo sa lesu tale. Baleta me sa lesu tale, me lai vaqara tale nona watina, sa galala o koya. Io. Koya qai tukuna kina o Neomai, au sa na lesu tale, kemudrau drau lesu tale nomudrau vanua. Ia na marama oqo sa mai toka o koya na vanua o Peceliema, na loma ga, sega ni tukuni e vica na yabaki. Io. Ka ga eda kila na gauna ga ni nona vakawati mai bula toka i Peceliema, sa mai sema kina na veiwekani vata kei na vugona o Neomai. Sa yaco na gauna me sa veitalatala me vaka na ivakarau ni lawa na bula vaka-Isireli. Io. Tukuna o koya, au sa sega ni vesuka. A warai veiqai o koya. A warai veiqai. Io. Na, ya e dua na draki ni bula e totoka, baleta kena ibalebale na marama oqo nona qai yaco yani ki na nona koro ni veiwatini, vakawati. Io. Sa virikawakawa sara ga o koya, sa tukia sara ga o koya na isema na vanua e tiko kina. Qo dua na vanua dau yavala kina vakalevu na matavuvale, so na gauna e vakavuna na kavoro, so na gauna e vakavuna tale ga na duidui ka sega ni lai vakamatana sara kina na ka e dodonu me yaco ena nona gole yani e dua na marama me vakawati yani me lai vakatubukawa ina dua na matavuvale. Bula vakatina, marama oqo na ka e vakadomobula kina e se bera mada ga ni dua na luvena. Ia na virikawakawa sa biuta o koya na loma ni matavuvale. Io. Sa duatani sara ga baleta na vosa e cavuta na marama oqo o Ruci. Io. Tukuna o koya, Neomai, kakua ni laivi au. Kena ikarua tukuna o koya, nomu Kalou ena noqu Kalou. Nomu vanua, ira na wekamu, ira na nomu, ira na noqu. Tukuna o koya, e yacova sara na vanua o bulu kina, io, au na mai bulu kina. Qo na bula vakatina qo. Levu na gauna o keda na turaga eda levu tu na noda vosa. Ira na marama, o ira era lai virikawakawa. Io. Vakasamataka ni dau vakawati yani o koya na qai saga me tara tale o koya na nona veiwekani. O cei kei au ra dau vosa kina, o cei kei au ra dau mo kerekere kina. Ena sega tu ni kila o koya na loma ni koro ya so na tamata ca tu kina. Io. So beka era tamata lawaki ca. Io. Ia qo na ka era cakava kina na tina qo. Io. Ia na marama qo o Ruci, koya sa sema vinaka sara tu ga. Sa mate na watina, sa mate na vugona. Vaqo Neomai vei koya, lesu tale, baleta sa sega tale dua kena yaga mo muri mai, sa mate na luvequ tagane. Isa. E cavuta o koya na vosa, na nona gole na marama qo. Baleta ni kila o koya na virikawakawa semati koya o koya. Kena ikarua, na Kalou sa via semati koya kina o koya. Koya ka marama ni Moapi, o koya na Kalou e sega ni na Kalou ni Isireli, na Kalou ni vuravura qo. Ka sa digitaka o koya na siga oya na Kalou nei Neomai. Tukuna o koya, nomu Kalou me na noqu Kalou. O nona mate kina, mo na mate kina. Na nona vakaio na marama qo. Io. Koya qai vakawati o koya vata kei na tamata rawa ka duadua tiko i Peceliema na gauna oya, io, o Poasa. Wati Poasa o koya, na gauna lai vakawati kina o koya i Peceliema vei Poasa, dua na luvedrau, na luvedrau o Opeti. Opeti na tamai Jese. O Jese na tamai Tevita na tui. Ke bale ni vakasaravi lesu na kawa nei Tevita, e rawa ni lai sucu na tui qaqa oya. Dina sara. Tui o Tevita, baleta dua na marama a qarava mai nona itavi vakamarama, me rawa ni lai basika na itutu vakatina, qarava vakavinaka na itutu vakatina, koya e totoka kina na ituvatuva. Koya ni da vakaraica e itavi levu era qarava tiko na marama. Sega wale ga ni vakabula matavuvale. Era vakabula vanua. Tevita e tukuna vaqo, o koya e taudua vei ira kece na tamata ni keda kece. Io. He had an eternal covenant with God. Baleta na Kalou tukuna vei koya, na sega ni yali mai na nomu kawa, nomu matavuvale, na itutu vakatui e vuravura. Baleta qai sucu o Jisu, koya sa sucu i kea, baleta koya na tui ni veitui, koya na tui mai na tawamudu ki na tawamudu, e sucu mai na matavuvale, basika mai vua na tina vinaka qo o Ruci ena siga vinaka nikua. Na character of a woman that leads to being a good mother ena siga vinaka nikua, e? Era tiko kece ga na iVolatabu, na bula raraba e tu ena iVolatabu, tai. Koya tomui ira tu mada qo na bula ga ni tina. Io. Era idusidusi tu. Era italanoa, era veiliutaki ni Yalo Tabu ni Kalou. Baleta na iVolatabu e vakavuna, na Kalou e vakavuna na iVolatabu kece ga. Dina sara. Era tu qo na itukutuku. These are characters of women who became good mothers. Qai susu toka mai na cauravou ya, da vakavinavinaka, qai susu toka mai na luvedrau vata kei Opeti, na luvedrau vata kei Poasa. Io. Sa na lako toka vei koya na vakasala nei Ruci. O yau sa dodonu meu lesu tale. Io. O yau a vosota mai na draki ni dredre. Au a vakaio mai. E vei keda na gauna vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na tina. So vei kemuni ni yawa sara tiko mai vale. So beka sotava tiko na dredre na gauna qo. Dina sara. Ena vuku ni matavuvale o ni vakawati yani kina. Duidui beka ni draki ni bula. Io. Au via vakavinavinakataki kemuni mada ga. Vakavinavinaka tiko yani na Viti FM ena gauna vinaka qo, vinaka vakalevu. Io, e sega ni tavi rawarawa. Tai tu mai, we are here to acknowledge what you are doing. Dina sara. Mai tubu na kawa vinaka, tubu na matanitu vinaka, e tubu na vanua, ena vuku ni nomuni vakaio na marama. Qo e dua na vakaio qo, vakaio koya ki na dredre. Sa semati koya ki na vanua sa saini mate kina. Na vosa vakaviti da dau vakayagataka. Sa tukuna koya sega. Sa saini mate sara ga. Io, e kena ikarua, sa sarava rawa koya na Kalou ni neu mai. Koya ni kakua ni guilecava na marama. Vanua ni toka kina qori, Io. Kevaka digitaki, sema kina cava, sema kina cava. Na Kalou ni neu mai, o koya sema kina o Ruci, lai sucu kina na tui cecere duadua o Tevita. E kilai, qai luvena, e tukuni vaqo, e sega ni dua na tui vuku duadua o Solomoni. Sega ni dua e rorovi koya na nona vuku. Mai na itekitekivu ni vuravura, me yacova ni cava na vuravura qo. Ya e tubu baleta ni basika eso na tina vinaka. Totoka. Vei kemuni na veiwekani, weka ni station lomani, eda sema tiko ga yani ena kena vakananumi na nomuni Siga Tabu na marama, na Mother's Day, ena mua ni macawa oqo. Eda vakavinavinaka vakalevu vei turaga tai, talatala qase Lemeki Kurivasu, ena nona soli tiko na nona gauna mai na isoqosoqo lotu na All Nations Christian Fellowship, me mai noda vulagi tiko ena siga levu nikua. Keirau na veitalanoa tiko ga me baleti ira na marama tina. E volai tu na kedra italanoa ena iVola Tabu ka rokataka tu na veimani draki ni bula duidui e lako curu mai na veisiga vei kemuni na marama tina, ni vakarorogo tiko mai na siga levu nikua. I tai, dua tale qo Esther se o Eseta. Io. Io. Queen Esther, e dua vakavinavinakataka na kena italanoa, koya e dua e rokovi sara ga vei ira na Isireli. Gauna qo se dua tu ga na kanavata era dau vakayacora na Isireli, the Feast of Purim. E dau vakananumi kina na marama ranadi qo Esiteri vata kei Motekai, na tamana lailai o koya e susugi koya. Matai ni ka, koya sega ni susu mai na isususu vinaka. Ia e vakaio koya ki na dua na ituvatuva e vakabula kina o koya e dua na matanitu taucoko. Esiteri, e sega ni volai na iVola Tabu na nodra history na Jiu. Io. E volai tiko ni o koya qai lai tinana e dua vei iratou na veiliutaki Papiloni ena dua na gauna, o Sairusi na tui. Sairusi qo o koya qai solia na approval vua na turaga qo o Nemaia me lai tara tale na valenisoro. Ni talanoa kei Nemaia, io, tiko kina sa tui tiko o Sairusi, qai tubu cake mai o Nemaia. Ia oya sega ni volai na iVola Tabu, io, rawa ni o kua ni vakabauta, ya na itukutuku ni veigauna era tu na gauna qo. Io. Ia na bula mada ga ni marama qo Esiteri, e marama sega ni susu vinaka, o koya vakasamataka mo gone yalewa me qai susugi toka na tamamu lailai. E na susu tu ga vakatagane, veivakacici vuavuki tu. E dina sara. Ia qai lai ranadi na marama qo. Baleta ni a sega ni laiva o koya, io, na Kalou nei Motekai. Kau vakavinavinakataka dua na ka e qai yaco qo, io, ena loma ni bai ni nona sa vakawatitaki yani. O koya vakawatitaki o koya na matavuvale vakatui. Sa lai toka e loma, sa sarava tale o koya ni sa ra vakacacani na wekana. E dua na draki e sega toka ni rawarawa. Ra dau sotava tale ga vakalevu na marama ya. Dina sara. Vakawati yani, dina sara. Vale vakawati, ra raici ira sobu tale tu beka na wekada, na vanua e cavutu mai kina. Qo na ka ra cola tu na marama. Koya ka e taiqo dua na ka levu eda dau vakabeca tu, da sega tu ni dau raica. Dina sara. Sa rogoca o koya ni sa soli tiko na otolo mai vale ni tui oya, na veika me sa ra na vakacacani kina na Jiu, e sega ni ra kaseti ga. Sega ni ra vosataki. Na ituvatuva sa via davo ena loma ni matanitu o Papiloni na gauna oya. Me sa tekivu annihilation, me sa kau laivi sara ga vakadua, vakaubokotaki na Jiu. Io. Io, qai biuta o koya, qai tukuni vaqo na gauna sa lai toka mai kina o koya na vale ni tui, qai cicivaka yani e dua na itukutuku o Motekai. Tukuna vaqo o Motekai, o cei e kila de sa inaki ni Kalou mo ra nadi tiko ena gauna oqo. Koya na marama oqo qai tukuna o koya, au na liutaka e dua na lolo levu ena vanua tiko kina o koya. Io. E au vata kei Liu sara ga o koya. E au vata kei iratou na noqu gone yalewa, na vanua au tiko kina oqo, au vakawati kina. Io. Kemudou tale ga mo dou lolo mai keri. Nomudou lolo mai keri, na Kalou ga me na qai nona na ivalu oqo. Era toka na marama na gauna oqo. Oqo na ka era curuma na marama na veigauna. Dina sara, dina sara. Era toka ra rogoca na vosa baleta na nodra koro, nodra matavuvale. E tiko e dua na Kalou, na Kalou ni Esiteri. Qai masuta toka o koya na Kalou ya. Ka ko tukuna me yacova mai oqo se tiko ga na ka e vakatokai the Feast of Purim. O Isireli mada, even modern day, even modern day Israel celebrate the Feast of Purim. Baleta na marama oqo. E qai vakabulai ira na Jiu o koya. E vakaio na yaloyalo e droigitaka o Esiteri, e dua na marama sa lai tu tani se maroroya ga o koya na nona Kalou. Ena loma ni bai oya, sega ni via qarava o koya na Kalou nei koya na tui oya. Io. Na gauna sa lai tu kina kea qai lutuki koya na vakabauta, tukuna o koya au sa na vakarau curu vua na tui, me lai vosa o koya vua na tui. Io. Ya na ka e rawa ni rawata ga e dua na tamata qaqa. Koya e vaka e vakatokai tu one of the liberators of Israel. Ni tukuna o Mosese, o Josua, Esiteri tale ga e dua. Dua vei ira o koya. Tukuna o koya, au mo na curu vua na tui. Na siga ya e sega ni dodonu me dua e curu kina vua na tui. Au na curu. Kevaka au sa na mate, au sa na mate ga. E bolea o koya na ituvatuva ya. Baleta na cava? A sega ni vakayalia o koya na vakabauta a susugi cake mai kina. Sega beka ni susugi koya na makeup, se na vakaisulu vakamarama, se na cakacaka vakamarama o Motekai. A vakasusugi koya ga o Motekai ena nodra Kalou na Jiu. Kalou ya qai sega ni biuta. E so na marama ra na vakarogo tiko mai nikua. Io, dina sara. Au veivakauqeti, vanua cava toka kina qori, rawa beka ni sega ni lai taucoko toka na bula. E dua na Kalou e voleka tiko na gauna vinaka oqo. Kevaka sega ni biuta na Kalou, da vakavinavinaka keda na iTaukei e Viti, da qai kilai yaloda mai, ira na noda qase sa ra ciqoma rawa tu na Kalou i Eparama, Aisake kei Jekope. Kalou i Esiteri, koya rawa ni o yawa mai na vale, rawa ni sa lai toka qori dua na koro, sa yawa sara mai na koro. Rawa beka ni sega ni vaka na ikanakana ni bula mai vale. Ia e dua tiko na Kalou e voleka na gauna oqo. Au via bolea kina na noda bula, au via vakavinavinaka tale ga vei kemuni na marama ni sa curuma oti na draki ni bula oqo. Keimami vosa tu qo, keimami turaga, sega ni macala ke keimami biu ena draki ni bula oqori. Ia keimami rokova na ituvatuva ni vakaio tu kina, keimami vakavinavinaka vei kemuni na se qai tekivu curuma tiko yani, na Kalou e tiko vata kei kemuni na gauna oqo. Rogorogo vinaka dina na italanoa ena siga levu nikua. Vei kemuni na wekada, vakanuinui vinaka ena vuku ni kena namaki na nomuni siga, na Siga Tabu ni Tina ena mua ni macawa oqo, kei na italanoa lekaleka mai na iVola Tabu mai vei talatala qase Lemeki Kurivasu ena siga levu nikua. Dua e rogo ena noda iVola Tabu i Turaga Tai, na marama oqo o Ivi. Ivi. Emeni. Io, Ivi da kila vakavinaka, e koya na tina ni vuravura oqo, e. Da raica na nona bula, eda kila vakavinaka ni qai tinadrau o Keni vata kei Epeli o koya. Io, na nona bula, eda kila ni dua toka na marama oqo e via ulabaleta o koya na vakatulewa. Ena loma ni bai ni veiqaravi e yaco tu kina, e qai vakacalakataka o koya na ituvatuva levu ni bula. E vei keda na gauna vinaka oqo. E qo na bolebole levu vei ira na marama ni da sa lai gole, e tiko na Kalou. Kalou ga, o ta mai vale. E ka bibi tiko ya, kevaka e sema yani baleta ni se bera na lutu, se rau sema vinaka sara tu ga o rau. Dina sara. E na gauna oqo sa ka bibi, na vanua e rogoci kina na itukutuku. Baleta o na, e tiko vua, dau tukuni tu vaqo, women have the power of influence. E tu vei ira na kaukauwa. Rawa ni vosa vakamikamica o na, tavuki o ta. Rawa ni coba tiko na kalokalo turaga ni valu, se turaga ni ovisa. Rawa ni ota tiko ga vata kema. Sa yaco ni vale. O na sa vakatulewa. Rawa ni talia ga o komada mai vana kema. Rawa ni dua tale komada tiko mai vale. Ya na italanoa toka kei Ivi ka mai vakavuna na noda lutu. Ka vakacalakata kina na ituvatuva. Na qai raica. E bibi toka ya vei keda na gauna vinaka. Bolea tiko nomuni bula. Na tina sega ni ka rawarawa baleta na culture, the tradition, the culture that we are living in. E sa tubu tiko mai the equality. Kena ibalebale sa tubu mai na dua tautauvata kece. Ia na loma ni bai, e vosa tu kina ena yasana ni Vola Tabu. E liu tiko ta. E ka bibi tale ga na veitukutuku kece rogoca mo cross check taka vata kei na dina ni vosa ni Kalou. O Ivi na ivakatakarakara vinaka ni sega ni kilai. Baleta na tevoro na nona valutu mai na tevoro, o koya valuta ga mai na dina. O Ivi vata kei Atama dau tukuna vakavuqa, sega ni dua na nodrau iVolatabu. Io. Na nodrau iVolatabu ga rau na kau ga ya me drau kakua ni kania. Ko ga ya. Ya sara ga mai na Maciu ki na Vakatakila, na Vakatekivu ki na Vakatakila. Na kau ga ya drau kakua ni kania. Ya sara ga na vunau vei rau. Ka taucoko e vinaka tu ena loma ni bula ya. Io. Ia na ka qai cakava na tevoro, ni saga o koya me tarai Ta. Tukuna o koya, Ta, o koya e pasidia tu ga i ke. O koya e tiko vua na power of influence, au rawa ni lai tarai koya. Koya vei kemuni na marama, ni masu vakaukauwa. Cakacaka vakaukauwa. Keimami vakanuinui vei kemuni, vakanuinui vei kemuni na matavuvale, na mataqali, na yavusa, na matanitu. Ni qarava vakavinaka na Kalou baleta e so na vanua ni rawa ni curu mai kina, e curu mai na matanitu ni butobuto, o koya na vaqarai kemuni. Ena vaqara nomuni bula, baleta e tu vei kemuni na kaukauwa mo ni moica na ilakolako. E vei keda na gauna vinaka qo, ni vakaukauwa tiko na marama. Da masu vakalevu, veisemati, kaciva tiko na veitokoni ni Yalo Tabu. Baleta vaqo na vosa ni Kalou vei Ivi. E cava beka e tukuna na Kalou? Sa tekivu vakamacala, sa tukuna o koya na kau kece mo kana kina ko ga qo, sa qai tekivu tu sara ko, oi. E kaya baki na Kalou, sa tekivu attack-taka sara ga o koya na dina ni vosa ni Kalou. Kevaka e dua ena via attack-taka na Kalou na vosa, na dina ni vosa ni Kalou ena gauna oqo, kemuni na marama ena sega ni ko vakila, tai ni dodonu mo vakabibitaka oqo. Donu vinaka. Vei kemuni na marama, ni yadrava na vanua ni sema kina, ni rogoca na itukutuku ni sema kina. Baleta me dabe donu tiko na ilakolako ena gauna vinaka oqo. Da vakatudonutaka noda bula, da toso ga ena ka e tukuna na Kalou. O Ivi qai lai vakaio kina o Atama. Ia na Kalou na nona vaqara mai, sega ni vaqarai Ivi, vaqarai Atama ga. Baleta na ituvatuva. Vei keda na gauna vinaka, vei kemuni na marama, o ni sa qarava tu mai na itavi vinaka vakalevu, ni dau masu. E levu na marama dau masu, au kilai ira vakavinaka. Levu na marama era vakaio tu mai ena kena colati tu na kosipeli Jisu Karisito, vinaka vakalevu. O kemuni e tiko vei kemuni e dua na kaukauwa, e sega ni, e rawa ni moica na vanua, e rawa ni moica na matavuvale. Na Kalou, keimami vakanuinui tu vei kemuni, vinaka vakalevu na qaravi tavi ena vuku ni dina oya, ena gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na wekada qo na Vakarima Malamala, da vakavinavinaka ena tabana ni veiqaravi e rua, ena Ministry of Health vata kei na Ministry of Finance. Noda vulagi ena siga levu nikua, turaga tai, talatala qase Lemeki Kurivasu, na ni soqosoqo lotu na All Nations Christian Fellowship. Me baleta ga na kedra italanoa na marama ena kena namaki tiko na Mother's Day ena mua ni macawa oqo. I turaga tai, dua tale na marama ka talanoataki ena iVola Tabu, Ilisapeci, mother of John, dau veipapitaisotaki. O, io. Marama qaqa qori tai, bibi, e. Au saka ga mo na wasea toka, au relate-taka toka mai vaka na bula raraba sa toka na gauna oqo. Baleta levu vei keda, era na marama, they are unsung heroes in our society. Even in the Bible. Ena iVola Tabu mada ga, they are unsung heroes. Talanoataki vakalevu o Pita, o Mosese, era qo, era vaka era backbone tu mai. Au vakavinavinaka ni da mai donumaka qo. Ilisapeci o koya, e dua tale ga e bula donu o koya na gauna ni veiqaravi, me sa vakaio na Kalou, me sa vakarau veisau. Tukuna mai o koya na gauna i Jeremaia, ena yaco mai na gauna au na vola e dua na veiyalayalati vou vei ira na Isireli kei ira na Juta, ena sega ni vaka na veiyalayalati au a cakava vei ira ni ra sa vakacataka na veiyalayalati oya. A qai nanamaki tu mai o Isireli. Sa mai waraka tiko na gauna cava ena takoso kina na veiyalayalati vou, se gaunisala cava ena takoso kina. Sega ni dua e kila tu, sa takoso na Kalou vei Sakaraia, Sakaraia na tinai, na tamai Joni. Takoso ko Sakaraia qai sega ni ciqoma rawa o koya na levu ni tukutuku sa lutu mai ya. The revelation, ena lotu dau vakatokai tu the rhema. Rhema na now word, na vosa e vakarautaka na Kalou ena vuku ni dua na ka for situation at a particular time. Na gauna sara ga. Sa lutu na rhema na gauna ya, Sakaraia sa na vaqo na ituvatuva. Ena vakarau matai na bukete na watimu, o Ilisapeci, ia rau sa qase tiko na gauna ya. Na levu ni vakasama tu vei Sakaraia, sega ni ciciva rawa o koya na ituvatuva. E bete o koya. Bete levu. Bete levu. Io. Na bete levu sega ni ciqoma rawa ya. Io, Ilisapeci o koya qai ciqoma rawa na itukutuku. Koya ko qai dua na vosa na dau tukuna tu, o na galu mai Sakaraia. E, na galu o Sakaraia, gauna oqo o koya galu ya. E tukuna na Kalou, baleta sa sega ni taura rawa, au na vagalui iko. E rau veicalati ya na parofita vata kei na galu, e tabu ni galu na parofita. Tabu. Baleta nona job o koya na gusuna me vosa. Io. E vagalui koya na Kalou, kena ibalebale a suspend-taki koya vakalailai na Kalou. Ena vuku ga ni nona sega ni cici rawa ki na level e cici tiko mai kina o lomalagi. Dina sara. Ia na level ya qai taura o Meri. O, ni vosota, o Ilisapeci. Ilisapeci. Ilisapeci na nona qai taura o koya, kunekune, bukete, na gauna qai sucu kina, da kila dua na italanoa e tiko na Luke na kena wase e 1, sa ciqoma o Meri na itukutuku, qai cici o Meri vei Elisapeci. Baleta tukuna vua na agilosi lai vosa vei Meri. Io. Tukuna vei Meri, Meri, iko na kunekune na qo sa tukuni Jisu. Io. Qai tukuna o koya na dauveiyamu tale ga o Elisapeci, o koya sa na kunekune. Na gauna ga oti ya qai cici o Meri, se bera ni kunekune o Meri ya. Io. O Meri qai cici cake o koya ki na vale nei Elisapeci. Na se voleka tu yani o koya sa lade na gone, sa vula vica tiko ena kete i Elisapeci. Na lade ni gone oya sa vakatakila vei Elisapeci, qo sara ga o koya dodonu. Qai reveal-taki kevaka na lai wilika na Luke wase 2 era na kila na lumuti ni Kalou. O Elisapeci ga vakataki koya qai parofisaitaki Jisu ki na kete i Meri. E cavuta o koya na vosa rogorogo vinaka toka i ke, sa kalougata mai vei ira na vada kece. Vosataka o koya na lewe ni kete i Meri. Io. Baleta sa galu tu o Sakaraia na gauna. E? Io. Koya so na marama ra tiko na gauna qo, ni kakua ni raici kemuni sobu ena loma ni matavuvale. Ena qaravi vakavinaka na Kalou, eda bula ena dua na gauna, sovaraka na yaloqu ki na tamata kece ga. E parofisai tukuna o koya, ira na noqu, ira na vada. Wilika tale tiko o koya na marama tale ga. E qai sa off tu o Sakaraia. Sakaraia. O Meri qai cakava, o Elisapeci qai cakava na itukutuku kece, qai vosa o koya. E tukuni vaqo o Meri qai lai toka vakadua o koya na Luke wase 2. Toka vakadua o koya na koro, na vata kei rau na veiwatini oqo. Ni yacova na gauna sa dei kina o Jisu e ketena. E vei keda na gauna vinaka, vei kemuni na marama e ka bibi. E tiko eso na ka me na vakasucumi. E tiko eso na veisau vinaka sa vo me vakasucumi, me saravi. Ena vanua ni vakawati kina. Ena vanua ni tiko kina. Rawa beka ni wele tiko ta. E levu na gauna vei keda na kai Viti e vei tradition tu ya. E datou vakateretere tu na turaga, e tou select tiko vakalevu na veituvatuva. E qai davo donu mai na marama qo. Koya qai vakayadrata o koya na ituvatuva, koya qai kacivi lomalagi kei na kena ituvatuva na siga vinaka nikua, e. E talei ni da qai raica. Qai sucu o Joni, sucu tale ga mai, rau qai veimuri na veitacini qo. O Joni na luve i Elisapeci, io, o Jisu na luve i Meri. Ia baleta ni a vakaio dua na marama ki na kaci, the character of a woman that can make a good mother ena siga vinaka nikua. Koya e kila na domo i lomalagi, koya e kila na cakacakataka tale ga na domo i lomalagi. Na gauna e vakaio kina o koya ki na domo ya, e taucoko na ituvatuva. O lomalagi mada ga e ravi tale mai vei Elisapeci. Ni sa galu tu o koya na bete levu. Io. Dau vakacabo isoro. E koya e, ira na marama ra tiko na gauna qo, via vakavinavinaka tiko ga, au ka levu tiko ga na vakavinavinaka. Dina sara. Baleta sa mai noda vanua mada, sa mai yacova na vanua da yaco toka kina oqo, so na marama qaqa ra duri mai. E, da ra vakarogo toka mai na veivale, so beka ra vakacegu toka, vakacagicagi na veikoro vakaviti, veikoro lelevu. E, loma ni vale, veivale volavola. Veivale volavola. Era tu qori so na marama. Era colata mai so na vanua da galu kina na turaga. Vagalui keda ga na Kalou baleta da sa sega ni taura rawa na ituvatuva. Ia so na marama era duri mai. E koya da vakavinavinaka kina ena gauna vinaka, vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na marama. Totoka, e turaga tai, talatala qase Lemeki Kurivasu ena siga levu nikua. Daru na dewa kina dua na marama qo, o Rachel. O, emeni. Sa dina. Emeni. E o Rachel eda kila vakavinaka. Rachel o koya na vosa ni vakataki o koya na nona veidomoni dina o Jekope. Sa dina. O Jekope ko yacana o Isireli, e? Jekope na nona dro, koya dro vakatacina mai, dro vakamakoa na nona vanua ni sa taura vakakaukauwa na itutu ni dreta o koya na vosa ni veivakalougatataki, da kila na italanoa ya. Dro vakaIso o koya, lai dro koya na nona koro ni vasu. Dro mai koya na nona koro, dro sara tu i nona koro ni vasu. Ra lai sota tale kea vata na tavalena dina, io nona veidomoni o koya. O Rachel. Koya sa raici Rachel, sa coba toka kina na matana. Sa qai tukuna o koya vei nona momo, io, ganei tinana. Io. Tukuna, kau na cakacaka vei iko me yabaki vitu, me oti qo Rachel, tukuna o koya io. Ena gauna oti na yabaki vitu ya tiko na iVolatabu na kena italanoa. Io. Sa dodonu me rau vakawati, qai veisautaki rau na yalewa o tamana. Ena draki ni bula tu na gauna ya. Io. O Lepani na vugona, e. Mateni tu o Jekope, qai kauti Lia mai, koya qase, me mai vakawati. Sega me cala cava na vuna, rai vinakata beka koya me vakawati Lia o Lia, baleta ni qai vunitaki Rachel. Na levu ni katakata i Jekope na gauna sa yadra mai kina, tukuna o koya, sa na oti qo Lia, au na cakacaka tale vitu na yabaki, me oti qo Rachel. E, vei keda na gauna vinaka. Vei kemuni na turaga, io, io, kua ni give up. Kevaka sa kila sa tiko dua na Rachel, io, sa vaqara sara. E, kena gauna vinaka qo, vei kemuni na se bera tiko ni kune. Io. Ia, qai cakacaka vakaukaua o koya ena vuku i ka, rau sa qai gole ruarua mai. Rachel nodrau sa lako ruarua tu mai na veitacini qo me rau mai watina, qai vakaluveni tiko ga o Lia, sega ni vakaluveni tu o Rachel. E draki ni bula dredre sotava mai o koya. Io. E koya qo na ka ra sotava tu na marama, levu na gauna da sega ni dau veitalanoataka. Matai, draki ni bula mai vale a sega ni taucoko, kena karua qai sotava tu mai o koya, mai vakawati tu qai sega ni vakaluveni. E ka beci toka vei ira na Jiu. Io. E, se o ira na gauna ya, na Iperiu na gauna ya. Qai bulia o koya, curuma o koya na draki ni bula ya. Sega tu ni vakaluveni o koya. Qai kauta mai o koya na nona vada, na ivakarau ni bula na gauna ya. Tukuna o koya, noqu vada me sa lai rua kina na luve i Jekope. Na nona vinakata tiko o koya me dua vakatubu kawa o Jekope. Na gagadre o koya me vakatubu kawa. E tukuni vaqo na Kalou qai talevi koya. Ena vakatekivu da kila tiko. Qai tukuni vaqo qai nanumi Rejeli na Kalou. Na rau na luve i Rejeli, o rau sara ga na tagane ni Isireli. O Josefa, ulumatua, nona ulumatua o Rejeli, o Josefa vata kei Penijamini. Ke vei keda. Koya da vakavinavinakataka na Kalou, baleta na marama qo, na nona vosota mai o koya na draki ni bula dredre. Na lawaki ni tamana, na nona mai vosota tu na veisiga, me rai yani sa vakaluveni tiko o Lia, sa ra tubu na gone. O koya e dua na ka na nona na tagilo toka na veivanua. E so na marama, ra toka na veikorokoro na gauna oqo, so beka na matavuvale, vakawati yani kina, sega ni lai taucoko na draki ni bula. Ena ka era rawa ni vosota duadua ga na marama. Na Rejeli e dua na sabolo vinaka. Vosota tu ya qai tukuna vaqo na iVola Tabu, na Vakatekivu 29:16, a sa qai nanumi Rejeli na Kalou. E ka da vakavinavinaka vakalevu. Na tikina e 22, sa qai nanumi Rejeli na Kalou. Qai talevi koya, qai sucu o Josefa, sucu o Josefa, na sucu nei Josefa, Josefa qai vakabulai Isireli. Eda kila na kena italanoa. Ke a sega o Josefa, ke sa kawaboko o Isireli ke mate ena gauna ni dravuisiga levu. Na gauna ni dravuisiga levu ya, o Josefa sa dabe tale tu mai Ijipita, sa prime minister tu mai Ijipita. Koya ka da vakavinavinaka kina baleta e dua na marama a vosota o koya na loma ni bai ni dredre oya. Dina sara. Vei kemuni na marama, sa levu tiko na kavoro ni matavuvale. Sa levu tiko na dredre, sa na gauna da bula kina, sa na vakalevutaki ga mai na ivalavala ca. Sa na batabata tale ga mai na loloma. Koya vei kemuni na goneyalewa ni se qai tubu cake tiko mai qo, ena sega soti toka ni rawarawa, na sega ni vakarairai vinakataka, sa da na vosa ga ena ka e tukuna na iVola Tabu. Ena batabata na loloma, vakalevutaki na ivalavala ca, kena ibalebale ni vakawati yani na draki sa na wawa mai, sa na tekivu e dredre na veivanua. Ia e dua na Kalou e bula tiko. Koya ko lai tukuna tiko na tikina e 22 ni Vakatekivu 29, e nanumi Rejeli na Kalou. E vei kemuni na marama, sotava tiko beka na dredre na gauna oqo, e dua na Kalou o koya e dau veitalevi. Qai vakasucuma o koya e dua na gone. Gone duadua vei iratou na Iperiu taucoko ratou a biubiu, era a biubiu. Io. Wili kina o Jekope. O Josefa duadua na kena sui qai kau lesu tale mai ki na vanua yalataki. Baleta o Josefa a prime minister tu na gauna oya. Koya na matai vei iratou kece na kawa ni Isireli, me vakaraitaka o koya na lagilagi ni Kalou oqo. A lai bobula, kaivesu, lai prime minister tale. Ena dua na matanitu. E koya, e rawa ni tiko qori vale e dua na prime minister. E vei kemuni na se qai vakawati tiko yani, rawa ni toka ena loma ni kete qori e dua na tamata qaqa vakataki Josefa. Ia taura na ivalu nei Rejeli me lai basika na Josefa ena gauna vinaka oqo. Koya via bolea kina na bula, tai ena siga nikua. Vinaka vakalevu kemuni na marama. E bolei na nomuni bula. Na itavi e soli vei kemuni, e sega ni soli vakararau, e bolei, baleta e taura na marama kaukauwa me curuma. Rejeli e curuma kece mai ya, loma ni bai nona curuma, ia sa mai tukutuku tu ni veigauna na gauna oqo. History book of Israel. Dina sara. Eda vakavinavinakataki na Kalou na siga nikua. Dina sara. Na vale tai vakabauta sa vo ga vei kedaru oqo e 1 na miniti 30 sekodi ena siga levu nikua. Ena kena namaki tiko ga na Siga Tabu ni Tina kei na nodaru kauta tiko mai na veiulutaga eso me baleti ira na marama tina e volai tu na kedra italanoa ena noda iVola Tabu. Daru sa na sogoti Repeka na kena italanoa ena siga levu nikua. Vakabauta ni toka na iutuutu ni nodaru marama tina. Vakalekaleka ga vei kedaru na siga nikua, vakavinavinakataka na Kalou. O Repeka da kila koya na wati Aisake. Repeka eda raica nona bula, koya na tinadrau o Jekope vata kei Iso. Koya qai lai sucu kina o ratou na 12 mai vei Jekope. O Repeka koya kila vakavinaka koya na domo ni Kalou. Repeka e vosa vua na Kalou na gauna qai vakasucu kina rau veivala tiko na gone e ketena. Na gauna rau veivala tiko na gone qai tukuna vua na Kalou, e rua na matanitu e davo tu qori ketimu. Na ivalu ko da sarava tiko qo, e tekivu mai na kete i Repeka. Rau na veinamuraki tiko na gauna oqo na Tokalau e Loma, yavalata tiko na noda vuravura. Tukuna na vosa ni Kalou vei Repeka, e rua na matanitu rau davo tiko qori. O koya qase ena qaravi koya gone. Koya qai toboka rawa na marama oqo o Repeka. Koya qai vakamareqeti Iso, koya qai, Jekope o koya, Jekope a gone, a qase o Iso. Qai vakamareqeti Jekope o koya. Na nona vakamareqeti Jekope ya, koya e tukuna kina o koya, Jekope lai vakamatea e dua na sipi gole, baleta na vosa veivakalougatataki dodonu me lutu vei Iso, e sega ni dodonu me lutu vei Iso. E au kila na cava e vinakata na Kalou. O iko na matanitu levu, sega ni o Iso. Koya e qai yaco kina na ituvatuva oya. E dau kila o koya na domo ni Kalou. O Rapeka tale ga na nona biubiu au via kauta mai kina na gauna sa lai lakovi kina o koya mai na nona koro. E bibi, e tukuni vei koya na ituvatuva qo, vakavinavinakataka na Kalou ena siga nikua. O ira na nomu kawa era na taukena na matamata ni koro na nona meca. Ia o Rapeka. Koya se via cava e via caka, cava e via caka, o rau na veilecalecavi qaqa tiko o rau. Baleta e rau e tukuni ruarua vei rau na vakatulewa ya, o Jekope vata kei Iso. Tukuna na vosa ni Kalou, ira na nomu kawa. Ya na kawa nei Rapeka. Eratou tukuna mai vei koya na nona koro na gauna sa biubiu mai kina o koya ni sa lai duguci mai. Koya na ivalu caka tiko na warai dua taro vakarawatai. Dina sara. Baleta rau na vosa ni yalayala rau cici tiko kina. Io. Na veilecalecavi qo, na veilecalecavi tiko ga yacova ni lesu mai na Turaga. Io, e dua na marama a basika, o Rapeka, e kila o koya na cava na ituvatuva ni Kalou. Emeni. Oti ga vei kedaru, vosoti au, turaga tai. Nomuni tukutuku vei ira na marama tina ena kena namaki tiko na nodra Siga Tabu ena mua ni macawa. Emeni. Matai ga na vakavinavinaka na siga vinaka nikua, vinaka vakalevu na qaravi itavi, ni kalougata tiko na marama. Sa vakanuinui vinaka tiko yani ena siga vinaka nikua, e bula tiko na noda Kalou, vanua cava o tiko kina, voleka o koya na isulu daramaka. Rawa ni masuta na Kalou ena vanua cava ga o tiko kina, e takoso na Kalou. Yawa beka o na, o ta, sa yawa mai na koro eda sucu kina, eda taukei kina, io, qo na nona vuravura na noda Kalou. Koya e nona lomalagi, vuravura kei na veika kece sa tu kina. Ni kalougata tiko ena Siga Tabu ni tina, eda sa na vavaca yani ena mua ni macawa oqo. Turaga na marama, vakadua tale na vakavinavinaka levu ena tabana ni veiqaravi e rua, na Ministry of Health vata kei na Ministry of Finance, kei na noda vulagi dokai. Talei ni da mai rogoca ni vakaivolatabuataki tu na veika eso me baleti kemuni na marama tina. Ena veika e volai me baleti ira na marama tina, e volai na kedra italanoa ka dau tukuni tu ena veigauna kece sara, me vaka na siga levu nikua ena noda iVola Tabu. Talatala qase Lemeki Kurivasutai, vinaka vakalevu sara nomuni gauna, sa vakanuinui tu ni na dua tale na gauna daru na mai veiwasei tale ena veiulutaga eso, daru nanuma ni na yaga sara vakalevu vei ira na luveda, tabagone, vaka kina vei ira na lewe i Viti kei na dau ni vakarorogo ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Vinaka vakalevu sara na nomuni vakarorogo voli mai, keirau sa na mai tatau kei na veiwekani. Ni kalougata, me yacova na noda gauna ka tarava, ni sa tei moce mada. Moce tai.